Соьга олу: «Раиса, баккхийчу нахана юкъахь кхиъна ю хьо», олий. ХӀан-хӀа, со баккхийчу нахана юкъахь кхиъна яц. Баккхийчу наха дуьйцург хазахеташ, цаьрга дукха ладегӀна, царна улле гӀиртина ю со. ЦӀахь йолчу хенахь жима яра со. Дуккха а жима яра со, 8-9 шо. ЧӀогӀа баккхийчу нахе ладоьгӀуш, цара дуьйцучуьнга ванах, хӀорш хӀун дуьйцуш бу те олий, ладоьгӀуш Ӏара со. Цара дуьйцург хуьлура пусар делашна хӀуманна, хийла бепиг кусок дӀа ма кхосса, и цу тӀера охьадоьжна долу цуьг а доцуш хан ягӀахь хӀун дан дохку шу, мацалла хӀоттахь олий. Дукха ойла йора ас, царна хиллера гӀийлалла, мацалла дукха гина. Шайн дукха халонаш лайна, кхидӀа а пусар дора цара. АллахӀана дукха безаш болу лайш муьлш бу, хӀора хӀуманна сий деш берш, пусар деш берш бу. АлхьамдулиллахӀ олуш берш Дала шен хьаделлачуьнца. Дукха халонаш лайнера вайн нахо. Оьздангалла чекхбевлла къам ду боху вай, оццул шаьш дохийна дӀадуьгучу хенахь, гӀуший яхьах ца бухуш, шайгара баланаш ца гойтуш, оьздангалла дӀабаха бора уьш. Иштта шайн оьздангалла даймахка цӀа берзара уьш. Цул тӀаьхьа цара и дуьйцуш дукха ойла йора ас. ВаллахӀи, ма хала дара суна цаьрга ладогӀа. Вайна тӀом белара, тӀом баьллачул тӀаьхьа ма хала ду кхара тӀом ла бохуш, со ойла еш Ӏаш, тӀаккха цул тӀаьхьа церах кхета йолора со оццул жима йоллушехь. Цара лайнарг массо а агӀора хала ду-кх адамна, хӀора стага шена тӀедеанарг ла деза-кх олий. Цул тӀаьхьа дуьххьара тӀом баьллачул тӀаьхьа даймахкара дӀадахар хилар тхан Иордане. Цигахь иштта баккхийчу нахе ладоьгӀуш хазахетара суна. ХӀора сан да-нана дуьйцучу метте баккхийчу нахана тӀегӀора уьш, вистхилар, къамел хаза хуьлура церан. Хаза гӀиллакх лелийна ду сан да-нана адамашца. Оцу нахе ладоьгӀуш а ас элира: «ХӀун ду аша хӀокхуза чохь латтош ерг?» Цхьа говр, вордан чӀург яра цигахь, хьалхалера хӀуманаш дара церан оцу чохь. Цара дуьйцура: «Вай махкара дин дӀадаккха хьийзочу хенахь, вай дин дӀа ца даккхийта, вай жайнаш, Къуръанаш эцна, хӀокху арамахка хьадаьхкира тхо, шайн дай хьабаьхкира боху, шайн дай буьйцура цара. Турци, Иордани, Ираки, Сири, иштта дӀасабахара боху цара Египте». Оцу нехан дӀабахарш дуьйцуш а суна чӀогӀа хазахетара цара дуьйцуш, церан дийцаршка ладоьгӀуш, цӀерачара дийцинчаьрга, цаьрга ладоьгӀуш. ХӀора заманахь шайн цхьацца хьолехь адамаш халонаш лайна. Оцу баккхийчу нахе ла а доьгӀуш, иза ша цара мел дийцинарш вай доьзалшна вай дӀа ца дийцахь, вай тӀаьхье йовш ю аьлла хетий шуна. Вайна дуккха хӀума гина, хаза гӀиллакхаш дара, амма цкъа а доьхна къам дацара. ХӀокху дуьнен чохь ас дика ойла йича, массо а къомах болу нах бу аьлла хета суна дикачул боьхна, хӀара телефонаш юкъа яьхчахьана. ХӀорш дикачу агӀор лело лиъча, пайда эца йиш йолуш, вочу агӀор лело лелийча, вон пайда эца йиш йолуш а, массо а агӀор адамийн хьоле хьаьжжина лело йиш йолуш ю. Берегахь телефон хилча, эрча долу берийн хьал аьлча, ас иштта эр дацара, кху заманахь шен кара телефон эцна, ша кху чу а хьоьжуш, берашка и олуьйтур дацара ас. Бераш, хьовсал, шаьш Далла гуш дуй хаалашне, вай АллахӀан лайш ду шуна, вай халонаш гина шуна аьлла, хӀораммо шен хилла йолу истори йийца йолаелча, оцу берийн хьекъал цӀена ду, вай цӀена чу доьттинарг бен царна хир дац. Оцу берашца вай дуьйцуш иштта болх бича, вай тӀаьхье йовр ю аьлла хетий шуна? Дера йовр яц. 1400 шо хьалха хьадаьккхина ислам дин хӀокху хьоле даллалц да а ца довш хьадохьуш ма ду вай. Цул тӀаьхьа Дала вайн нийяте хьаьжжина, вай вайн нийятций дӀадахча, цӀеначу нийятаца волу стагана цуьнан тӀаьхье йовр ю аьлла хетий шуна? Дера йовр яц. Вай диннарг хир ду-кх вай тӀаьхьалонах. Цундела вай хаза хьекъал долуш, вай дӀабахана дай санна, доьзална хьекъал чу доьттичхьана, хӀора заманахь шен цхьацца кепара хала нах массо а заманахь хилла. Вайна дезарг собар ду, адам сихделла доьдуш ду, зама юкъа сиха бохуш адам ду. Сихалло са деана, собаро лам беана олуш дара-кх вай. Цул тӀаьхьа ХӀара сайн къамел юккъе иккхина эр дара ас. Со кху махка хьаеанчу хенахь, сайн махкахь Ӏийна а йоцуш, дуккха а вайнехан доцу дешнаш леладора ас. Сан хӀусамдас алара: «Зуда, ахь дина къамел хьан доьзало хьаоьцур ду хьуна, нохчийн мотт бийцалахь», олий. ХӀинца а олу цо соьга: «Хьайн доьзалга нохчийн мотт бийцийта». Цу хенахь халчадалара суна иза, ас нохчийн мотт ца буьйцуш санна, хӀора дош ларде олу цо соьга. Амма и лардар ша дерриге ца нислахь, хӀинца, алхьамдулиллахӀ, суна чӀогӀа хазахета цо сайга и олуш, Дала сайна тӀехӀоттийна Ӏуьналла дара сайн хӀусамда иштта волуш, АллахӀ реза хила цунна аьлла, цунна баркалла эр дара ас. Иштта сайн нанна а лаьара суна баркалла, сайн дена. Цхьа хаза белхаш хуьлура вай цӀахь, тхо цӀа даьхкинчу хенахь и белхаш хазахетар, цу хенахь чӀогӀа оьздангалла хаза лелийна хӀумаш дара уьш, хӀинцан цхьа тамашийна эрчадаьлла хӀумаш дацара, хаза шовдане гӀуш, хаза белхе гӀуш. Иштта хаза чекхдевлла, хаза оьздангалла гӀиллакхехь, марзхошца, лулахошца чекхъяьлла йолу сайн нанна баркалла эр дара аса. Со, сан йиша эцна белхе лулахочо йола аьлла йоьдуш яра сан нана. ТӀаккха лулахочо элира, тхан лулара стаг: «Малкан, и ши йоӀ белхех юьгуш ю ахь?» аьлча, «Ю ша», элира цо. «Ца йига йиш йий хьан?» элира. «Дера ю-кх», аьлла, «Хьадело ший чу гӀо», аьлла, сан нанас тхойшиъ чу яьккхира. Оха шимма могӀа а ца туьйхира, оьгӀаз а ца яхара, тхаьшшиъ реза йоций ца гайтара тхайн нанна. Сайн нана нах лоруш, сан нанас нах лоруш, и гуш а, тхуна и муха тоха езий ца хаьара. Иштта сий дира цо лулахочунна. Цо элира: «Иштта цхьа эрчадаьлла хӀумаш ду цигахь, цхьа молодёжь вовшийн леташ латар хиллера, ма йигахьара», аьлла, ша цуьнан аьлла дара аьлла, сан ненан чӀогӀа сий дира цо, чӀогӀа дукха езара тхан нана. Лулахь оьздангалла чекхъяьллера иза. Доккха баркалла сайн нанна ала лаьара суна. Вай тӀаьхье ладугӀуш яц олу, бакъду, ладугӀуш яц. Вайна гина йолу халонаш вай берашна вай хӀинца башха гойтуш яц. Вай массо а агӀор кхана хало хиларна кхоьруш, массо а атта даьккхина, цундела вай берашна массо а атта хила лаьа. Куьйга хӀума йитта еза аьлча цецбовлу, нуй хьакха беза аьлча цецбовлу. Вай стиральный а ма ю, пылесос а ма ю олий. Дера ю, а ток дӀаялахь хӀун дан деза, и дӀаялийта ницкъ болуш и АллахӀ вуй ца хаьа те царна. Иштта елахь, лелаехь, амма ша хьалха дайша лелийна долу хӀумаш а, хӀинца и мегаш ма даций, и бидӀат ма дай бохуш, мегарг ца мегарг нийса къасто ца хаар, оцунах цхьа жиммал нийса кхетам бан лаьара суна. Дала мукъалахь, Дала пурбалахь, тӀаьхьайогӀу видео тӀехь дуьйцур ду ас. АллахӀ реза хуьлда шуна ладогӀарна.